Acá estamos. A ver si Ahora se sí, escucha bien. Estamos bien. Bueno, gente, estoy acá con el Jam, Jordan, como siempre. Estimado tío, acá estamos a punto de El tío hacer y el sobrino. alto unboxing, chicos. Miren esto. Ahí va, Jordan. Tenemos doblete, miren, En de ahí. HD, ahí, y de allá. cerca. Ya. Para que vean cómo... Bueno, ¿qué le vamos a comentar? Tenemos el unboxing de los productos de Red Dragon que nos llegaron de parte de la gente de Shipping Art, que con ellos estará mejor. Un saludo para mi amigo Nico. Bueno, vamos a mostrarles lo que llegó, ¿sí? Tenemos el primer producto, mirá, el Flick XL, ¿sí? Es un mousepad, ¿sí? Está todo sellado, muchachos, miren que lo estamos por abrir. Lo tenemos hace 2 días y estamos con la El manija. verdadero unboxing. El unboxing real. Están todas las bolsitas de cómo llegaron, miren. Las Scarabs for Cherry MX Style Mechanical Cables, ¿sí? Son las teclas PVT, las Pudding K-Caps. Ahí pueden ver cómo viene. ¿Sí? Viene, todo viene muy bueno, ¿eh? Viene muy piola, La verdad boludo. sí, La verdad la que... presentación es muy hermosa. Sí, las presentaciones muy buenas, ¿eh? Bueno, lo primero y principal, ¿sí? El mousepad es de 90 x 40, ¿sí? 90 x 40 centímetros por 4 milímetros de ancho, el espesor. Está bueno. Y ahora le vamos a mostrar el mejor de todos. Tan, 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 tan. El UCAL Pro. UCAL Pro, ¿sí? Teclado mecánico, ¿sí? Con Bluetooth inalámbrico, muy bueno. Tiene una perilla ahí, ¿sí? Para manejar el control de brillo de las luces, el volumen y algunas otras opciones que se pueden manejar a través del software. Así que muy bueno, un teclado 75%. ¿Qué quiere decir que sea 75%? Que no es el teclado completo, ¿sí? No trae el teclado numérico. Y vieron las teclitas, el imprimir, el suprimir, el del, el page up, page down. Bueno, eso muchas veces se usa para la navegación, para programas de edición, como Jordan, que los usa. Y bueno, necesitamos un teclado que tenga esas teclitas para la navegación. Inclusive nosotros, como dije, tenemos este, ¿sí? Que no tiene numérico, pero sí tiene las flechitas. Entonces, es muy útil poder tener un teclado que venga con eso, ¿no? Con las flechas para no cambiar las funciones. Jugamos y trabajamos. Entonces, como trabajamos y hacemos ediciones y ese tipo de cosas, no podemos utilizar, digamos, un teclado que no tenga las flechas o las teclas de navegación. ¿Con qué arrancamos, Jordan? Sí. ¿Ustedes se dieron cuenta que todos los locos que hacen unboxing sacan unos cuchillos así? Sí, es verdad. Y para hacer el unboxing son re falta brutos, como el casi se van a cortar la mano. Bueno, algo más que nos llegó hace un par de días que le quiero saludar a la gente de Hi-Fi Man. Sí, que nos llegó los Hi-Fi Man H400 SE, planar magnético, auriculares con un sonido increíble. Hi-Fi Man nos envió estos. En realidad no los envió, o sea, los compramos. Dijimos que íbamos a ir el mousepad, ¿sí? Tendremos que haber comprado un Karambit. Bueno, Recién rompimos el sello, ¿sí? desvirgando la caja. Sacamos de la caja. El Olor a olorcito, ma- el olorcito a nuevo, muchachos. Es Mirá, pesado, enrolladito. boludo. Es que cuando yo pesada agarré la la caja. caja está pesada. Es pesada la caja y es muy grande, muchachos. No sé si va a entrar acá abajo en el escritorio. Acá podemos ver cómo se ve. Es negro, liso, sí, es del mismo material del anterior, sí, esta goma Eva con el antideslizante. Che, la verdad que está buena. Está brillosito. re bueno. Brilloso. Sí. Así que bueno, lo vamos a poner aquí en el escritorio, vamos a ver ahora, lo vamos a estirar, ya ahora le mostramos, vamos a sacar el teclado un toque. Y entra, mirá, entra joda. Justo. ¿Ves? Ahí podemos ver cómo queda, cómo se ve. Amplio en todo el escritorio. Salió cambio. Un cambio de los buenos, la verdad. Un Es gran una cambio, muy la verdad diferencia que y- se ve y se siente cheto. Muy buena la textura. Así que vamos a pasar con el siguiente. Vamos a dejar las cajitas acá al costado. Las Cape Caps. Vamos a ver las Cape Caps.
Son de estilo pudding, son muy facheras. El estilo pudding es con estas teclas PVT, la mitad de la tecla sí viene transparente, o sea, digamos, miren, viene con la calco. Viene con una calco Red Dragon de color Bien rojo. ahí, nosotros ya Increíble. tenemos unas calcos puestas de anteriormente en la compu. Miren el dibujo. Está bueno para... La verdad que si esta mierda no la tuviera acá, alto póster. Se juegan en las cajas y en todo En lo que es el packaging y el packaging, diseño. el diseño muy bueno. La gente de Red Dragon o Red Dragon, como le quieran decir, no sé, es Red Dragon en realidad. Acá como ven la presentación es dentro de un plástico en el que están todos sujetos y también te viene para poder cambiarle la llavecita. Viene con cambiador de teclas. Sí. Ahora voy a mostrarle cómo cambia. Ahí sí se nota que hay como dos capas, una capa súper blanca y Entonces, otra más translúcida. Cómo se ve la tecla iluminada y cómo cambia, ¿ven? ¿Ves? Ahí se puede apreciar bien. Con la iluminación RGB que trae el teclado vamos a notar que cambia a full el color, ¿sí? Sí, es muy diferente. Muy diferente, dijo el Blue One. Cambia. Cambia. Buena función de las teclas PVT, las K-Cap. Muy buena la tecla. Esto tiene una doble impresión para que no se desgaste. Por eso son las pudding. Y bueno, ya después vamos a cambiar las teclas del Kumara. Le vamos a pedir a Jordan ahora que nos pongamos a hacer el cambio. Así que ya vamos a estar mostrando cómo queda. Y vamos a ir por el último unboxing, que es el tecladito, el UCAL Pro. Y se nota muy bien el color, es un beige clarito y los detalles de colores diferentes lo hacen tener una característica ideal y única. Increíble. Viene con switch rojos. Miren Y el vamos a ver packaging cómo de la viene caja. ya Fachera. plateada, Facherazo. El logo ahí muy bien el dibujado. ojito del dragón ahí rojo. Muy el- bien la caja para mostrarle al público. Acá viene el teclado. ¿Qué trae la caja? Bueno, viene con el cable USB. Sí, el cable USB que tiene ficha tipo USB y este adaptador de USB a tipo C. Esto es una genialidad. Esto es zarpado, bro. No Esto había visto eso antes, sinceramente. para cargar el teléfono, ¿sabe cómo va? No, sí, yo no lo había visto, por eso te digo, está increíble. Excelente. Mira, trae una cintita para el cable que dice Red Dragon. Red Dragon en rojito, ese sí se llega a apreciar. Mira en el la cámara. abrojito blanco. El abrojo es blanco y el detalle es rojito. Red Dragon. Excelente. Estamos hablando de productos gama ya casi pisando la gama alta. O sea, esto es el tope gama de Red Dragon. Gama media alta. Pero ya parece teclados custom. Parece producto de gama alta. O sea, viene con un packaging muy bueno. Viene con un montón de cosas. Acá los switch mecánicos. Miren, trae cuatro repuestos. 4 switches red. Y vamos con lo... Viene con la herramienta para quitar las teclas. Que es la primera vez que la veo. Porque Sí, yo siempre no- me tocó la rojita común esa Claro, que trae. yo solo vi esta Y pincita. esta pincita. Tiki tiki. Ya vamos a ver bien. Este es para las teclas. Es para enganchar la tecla y tirar para arriba. Para sacar las teclas. Y este es para sacar los switches. Que nos trae un papelito que dice Ready for Bat. Ah, unas calcos, Unos boludo. calcos, Vino con mirá, unas sí, son calcos. bastantes calcos. Mira, ahí la Calcos, Red Dragon, Red Dragon. varias, Ready for the Battle y calco de... Che, está muy pro, muy pro. Están bonitos. Están bonitos, vamos a mostrar en la cámara principal. Muy bien ahí. Estoy contento porque parece que fueran varias cosas que compras cuando compras una sola, ¿no? Y acá está el teclado que todos queríamos ver. Miren qué belleza de teclado, muchachos. Ah, el color está mejor en la real life de lo que El pensé. color está muy bueno, muy bueno. Es como un color pastel. La fichita del dongle para colocarlo y que funcione por USB, el Wi-Fi o tiene Bluetooth. A la izquierda se puede ver que tiene el switch y la función para cargar, ¿sí? O sea, digamos, acá tiene el USB para cargar. Este teclado no viene con puertos USB adicionales. Yo había visto otro que era el Royal Kludge que tenía dos puertos acá adelante.
Este no lo trae, pero hubiera sido una buena opción para poder sumar, agregar más dispositivos. No, vamos a hacerla con el pizza papa este, a ver. Wow, eso fue mucho más fácil de lo que esperaba. Vienen con doble impresión, doble grabado. No son igual al pudding, no Son tienen sólidas. la transparencia sólido, ¿sí? Pero bueno, por lo general, aparentemente tiene una muy buena iluminación RGB atrás que va a destacar que se vea todo. Me parece que en este caso tenemos que cargarlo porque no debe tener batería, así que vamos a optar ahora Por una conexión. a conectarlo. Bueno, acá tenemos el teclado viéndose full color, se ve espectacular, muchachos, se ve tremendo. Le voy a mostrar ahora cómo se ve. Uf, bueno, ahí se nota mucho mejor la retroiluminación que tiene. Está muy lindo el cambio, los colores son muy nítidos, no están muy saturados, nada, está clean, muy clean, man. Lo más importante es ver cómo se siente. Procedemos a escuchar el sonido. Es nada que ver con el No, con nada el que ver. Kumara. Nada que ver, amiga, nada que ver. nada que ver. Nada que ver el Lo sonido. que se siente al comparar, tendrían que ver ustedes. Acá tenemos los dos. Ese es el Kumara. Ese es Luke. No se escucha, man, no se escucha. Mira. Apretá el enter. Apretá el enter. Enter. Oh, man, no se escucha. Es otro ruido, es otras funciones, se ve excelente el teclado, la verdad. Gente de Redragon se pasaron con este teclado, un diseño y unas funciones muy buenas, la verdad que tremendo está, tremendo, no me esperaba que fuera tan bonito así. La verdad que bien. Funciones del RGB y todo eso ya se lo vamos a mostrar en algún otro video, además que nada, este era un unboxing rápido. Aparte porque estábamos manija, queríamos, ya nos habían llegado, dijimos, bueno, Jordan, queremos probar, vamos todo, y dijimos, ¿hacemos los informes o no hacemos los informes? Y nos ponemos a probar. Bueno, dicho y hecho, dijimos, vamos a cumplir, acá estamos con las mini reviews de los productos. Bueno, tenemos todo un quilombo, Jordan, así que... Sí, ahora vamos a tener que ponernos como... En fin, espero que les haya gustado. Vamos a probarlo ahora con los juegos. Nosotros vamos ahora a sacar unas rondas de Warzone. Cualquier cosa, producto o algo que quieran ver o quieran saber o preguntar, nos pueden preguntar. Ya saben, estamos en el estudio de grabación de La Llama Record, aquí en Santa María de Punilla. Les mando un saludo a toda la gente aquí del pueblo. Y bueno, nada, espero que les haya gustado esto. En la próxima vamos a ver si cambiamos el mouse. A ver, vamos a escribir ahí a los amigos de Dragon a ver qué nos mandamos. Canciones muy bizarras, charlas que no tendrías con tu mamá. Pero lo más importante y sobre todo nosotros somos tu lugar. Sí, yeah, es el club de los grandes.